yuav los yuav raws li teb li chaw coj mus yuav ua lub siab dawb siab zoo thiaj li tau tus ntxhais nrog mus, mus tseem ua lub siab phem tseem muab kuv tus ntxhais coj mus tua npog nroj ntsuab. Quaj, neb hlub hlub tus ntxhais kawg. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg los yog cov niam cov txiv ib tsoom mos thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham txog me ntsis ntawm tus me ntxhais no na. Yuav muab coj los tham luv luv me me ib pliag. Tus me ntxhais no nws kuj yog tus me ntxhais Hmoob Lauj, nws txiv thiab nws niam yug nws kuj yog Hmoob Lauj na. Hmoob Lauj tsis muaj txoj hmoo, leej txiv kuj ho poob dej ces kuj ho tau tag sim neej lawm. Ces leej niam ho coj ob tug me yau los mus yuav txiv tshiab lawm ces cia nws nyob nrog cov kwv tij Hmoob Lauj ces nws kuj ho loj hlob tuaj, kuj loj hlob tuaj ces kuj ho yuav los mus raws nws niam na yom, los mus raws nws niam ces nws los nrog nws niam nyob nyob kuj tau ib lub xyoos no lawm thiab. Ces txoj hmoo kuj tsis muaj ho los mus ntsib tau tus me vauv tus Hmoob no na. Nws tus hluas nraug Hmoob Meskas uas muab nws tua pov tseg ces yog tus ntawm no na. Cov phooj ywg sawv daws nej saib kom tseeb tseeb os. Nws kuj tsis yog ib tug neeg phem phem quav thiab kuj yog ib tug me ntxhais zoo nkauj ntxim hlub thiab. Tab sis txoj hmoo tsis muaj leej niam thiab leej txiv twb cia cia siab tias txom txom nyem kawg li yuav tau lub chaw npam khom los yog tau txoj kev cia siab no tab sis kuj tsis raws lub siab xav na. Tam sim no ces tab tom uas nim no tus hluas nraug no ho muab nws tua pov tseg na yom, muab nws tua pov tseg ces tab tom nyob rau qhov es nyuaj nyuaj kawg nkaus na, lawv tseem muab nws coj mus tso rau tim tsev txias lawm tsis tau tham lus li os cov phooj ywg sawv daws. Nyob rau hnub vas cas no ces nws txiv kuj hu los rau wb hais tias, wb yog nkawd tus dab laug kiag na, nws txiv kuj hu los rau wb hais tias lawv tseem tab tom khiav ntaub ntawv yuav khiav nws cov lus na. Qhov no ces yog qhov nrhiav tau nws lawv tab tom coj los tso rau hauv tsev, ces tau thauj mus rau tim tsev txias. Ces lawv yuav xwj rau ntawm tus vauv los yog tus Hmoob no hais tias yog vim li cas nws thiaj li tau muab tus me ntxhais no tua pov tseg no na. Ces lawv tab tom tham hnub vas cas no mus seb yuav tiav rau hnub twg na, lawv hais tias tseem tab tom khiav ntaub ntawv. Ntawm no ces yog nws niam thiab nws txiv, peb tus yawg laus uas nws txiv tshiab ces yog tus ntawm no na, lawv kuj quaj quaj kawg nkaus li na, hlub hlub nkawd kawg nkaus li thiab. Nej sawv daws kuj xav xav paub tias yog vim li cas, puas yog tus Hmoob ntawd tua los tsis yog, es tsam nws ho muaj lwm tus hluas nraug nyob rau sab nraud tua nws pov tseg no. Tab sis tus me ntxhais no yog ib tug me ntxhais tsim txiaj thiab lus tsawg tsawg kawg nkaus li, vim tias yog ib tug me nyuam ntsuag xwb, nws tsis muaj hluas nraug na, nws nrog nws pog thiab nws yawg los kuj tau haus tshuaj ces kuj tau tag sim neej lawm thiab. Ces nws kuj nrog nws pog thiab nrog cov me kwv tij nyob xwb, kuj yog ib tug me nyuam ntsuag tiag tiag li na. Nrog pog thiab yawg nyob xwb los yawg kuj tuag lawm thiab ces tshuav pog xwb ces kuj txom txom nyem, xov tooj los tsis muaj siv ces kuj tsis muaj ib tug hluas nraug li. Ces los nrog nws niam lawv nyob ces nws niam mam muab tau ib lub xov tooj rau siv ces mam ho paub los mam ntsib tus me vauv no na. Ces nyob rau hnub vas cas no ces lawv tab tom yuav tham cov lus no, cov phooj ywg sawv daws peb mam li soj qab txuas ntxiv mus rau lawm tom ntej seb lawv ho yuav muab tham los mus xaus li cas. Vim rau qhov tus neeg tsis muaj txoj sia lawm ces tsis tau nws li lus li na. Ces lawv tseem muab nom tswv tseem muab teem rau hnub vas cas no lawv mam li tham txuas mus ntxiv. Ces nws niam thiab nws txiv kuj hu los rau wb tias lawv tseem tab tom khiav ntaub ntawv yuav tham nws cov lus xwb. Ces nyob rau tam sim no lawv twb tsis tau tham nws li na, tseem nyob rau tim tsev txias. Tam sim no tus me nyuam tseem nyob rau tim tsev txias twb tsis tau tham, tham plaub ntug tag mas thiaj li tau coj los tham na. Es muab tham me li no rau peb cov phooj ywg sawv daws tau paub, mas soj qab txuas ntxiv. Mas yog leej twg ho xav paub kom ntau tshaj no los ho caum caum kuv txuas ntxiv mus rau daim tom ntej seb Kuv ho muab tau li cas los yog tso tau li cas rau peb saib na. Nco qab ntsoov nej cov ntxhais cov phauj cov nkauj cov muam, nej txhob tu siab. Niam thiab txiv sau ib teg nqi qhia rau nej paub hais tias nej mus ua neej saum luag, nej mus ua neej tiag tiag, nej tsis rov qab los nrog niam thiab txiv nyob ua niam thiab txiv tus ntxhais nkauj xwb li qub lawm. Tsis zoo li hais tias niam thiab txiv muab nej coj mus yuam nqi, ib ntus niam thiab txiv mam li coj nyiaj tuaj txhiv.